مهم لو باسكت بول سي ان جوار كوليكتيف اللي كيلعبوا فيه 5 كونتر 5 5 كونتر 5. اول حاجه غنشوفوا لا دوري، كيلي لا دوري دان ماتش دو باسكت، لو طون دو باس دو جو اي سو كي ديفيني لو ديبي اي لا فان دو لا رونكونتر، هو اللي كيحدد لينا البدايه والنهايه ديال الماتش. سي لا دوري دان ماتش بور لو باسكتبول، ان ماتش دور 40 مينوت، 40 دقيقه اللي كيكون فيها الماتش، ريبارتي اون 4 بيريود دو 10 مينوت، كيكون فيه 4 ديال لي بيريود اي دي كارتون. لي زيكيب ديسبوز دو 2 مينوت انت لو بروميي اي لو دوزيام كارتون. منين كيسالي الشوط الاول والشوط الثاني، لي دو زيكيب كيرتاحوا 2 مينوت ريكوبير انسي كونتر لو 3ييم اي لو 4ييم، وتا ما بين 3ييم الشوط الثالث والرابع كيجلسوا 2 مينوت باش كيكون فيه 4 ديال الاشواط. ابري دو كارتون مورا 4 ديال جوج ديال كارتون دو 10 مينوت فيا لو ميت لا ميتون. Il permet aux équipes de récupérer et faire un point sur la rencontre. Cette mi-temps dure 15 minutes. C'est le mi-temps qui confie 15 minutes. Le panier réussi et sa valeur. Le basket est un sport où le score monte vite. العدد ديال ولي بوان ديال الباسكت في ان ماتش دغيا كيطلعوا كار لي بوسيسيون سون نومبرو دو ا ليميتاسيون دو طون، حيت هاد لوغمونطاسيون ديال لو سكور بسبب ليميتاسيون دو طون اي لا بوسيسيون دو بال. لوبجيكتيف اي دو ماركي لا بلو لو بلوس دو بوان بوسيبل. لوبجيكتيف ديالنا من هاد لو سبور هو نماركيو بزاف ديال النقاط اكثر، و بيان سور ليكيب ديالنا تكون غانيونت. ان باني فو سوا ني كنتيري و سوا كنكونو رابحين 3 نقاط سوا جوج سوا ان سول بوان 3 بوان الى كانت ديغيير لا ليني اون ار دو سيركل ابلي ليني à 6,75 ou à qui nous a donné une fille basket de l'75 il a marqué un accueil maintenant que tu as l'inat la sédia les points parce qu'il connaît le match qui l'arbitre qui connaît bien à te marquer 3 points soit 2 points 2 points il a quand toute la zone à l'intérieur de cette ligne ديال هاد لا لين ديال 0.75 كاع لي زون لي تمايا كتحسب لنا دو بوين سوا ان سول بوين لورسك لو مارك ان لونسي فو كتحسب لنا نقطة. باسون او ريغلومون. لو باسكيت ايت ان سبور دو طون، سيغتان ريغل اكزيست افيك دو اوبجيكتيف برينسيبو كيكون جوج ديال الاهداف هما الرئيسيين، accélérer le jeu ou récompenser la défense. Les violations sont différentes des fautes car elles n'entraînent pas de sanctions pour l'équipe. Ma katthabs lach ga l'équipe ghir kikunu des fautes ça, ni de lancer franc ni la faute personnelle. Une violation n'entraîne rien d'autre que la perte de balle. Ghir la perte de balle katkun hnaya w katta'tal l'équipe l'okhra. La règle des 3 secondes. Un joueur attaque ne peut rester plus de 3 secondes dans la zone restrictive où la raquette sont sortir. Ma khassou yebqa chad la balle 3 secondes. Khassou darari tahs dik la raquette, khass darari yaati la passe. Il peut cependant y rentrer à nouveau de manière illimitée. Cette règle des 3 secondes permet de libérer de l'espace dans la raquette, raison de création de cette règle. Les 5 secondes, lors d'une touche, d'une remise en jeu ou sous pression défensive, défenseur proche et actif, le joueur ne dispose que de 5 secondes pour effectuer la passe ou une autre action. L'ختلاف بين 3 secondes ou 5 secondes, 3 secondes كتكون حدا لا راكيت.
اما 5 سكوند كتكون في التيران تقريبا كامل. ضروري خاص الجوار يفكتوي لا باس. و لي 8 سكوند لوغسك اون ايكيب ريكوبير لا بال دون سا زون ديفونسيف ملي كتاخدها في الديفونس ايل ديسبوز دو 8 سكوند بور ترافيرسي لا لين ميديان. ضروري خاصها تطلع تفوت لا لين ميديان وطلع لو كون ديال ليكيب ادفيرس، ما يبقاوش غير في البلاصه ديالهم. La règle des 24 secondes. Une équipe qui récupère la possession de balle dispose de 25 secondes pour effectuer un tir qui doit toucher le cercle. L'équipe d'Aurore est capable de mettre les 24 secondes pour tenter la chance de tirer. D'Aurore est capable de tirer 25 secondes pour toucher le cercle. Les 14 secondes, si une équipe tire et prend le rebond, le compteur répare à 14 secondes et non à 25 secondes. Le compteur qui est 14 secondes, mais je ne fais pas les 14 secondes. Si une faute défensive est commise au-dessous, il est des 14 secondes, le chrono répare à 14 secondes. كيعاود à 14 سكوند. لي طون مور دور 1 مينوت. لو طون مور المدة ديالو هي دقيقة. اون كا دو نو ميز اون بلاس دي زيكيب دون سولا دو طون لاربيتر بو امبوزي ان اوتر طون مور. مهم على حساب لاربيتر يقدر هو يعطينا ان طون مور اخر، مي يل بو ايغالمون ميتر اون فوت تكنيك او كوتش، وهو الاربيتر هو اللي كيتحكم مهم في الماتش، يقدر يعطي لا فوت الكوتش. لا ريغل اوتر ريغل بور لا ريغل دو طون سون لي بلو كونو. ايل اكزيست ريبريز دو دريبل، هي منين كنديرو الدريبل ونعاودو نشدوه بلا ما ونعاودو الدريبل، هذاك دوبل دريبل. سيت فيولاسيون اريف لورسك لو جوور دريبل ا دو مان lorsqu'il s'arrête puis recommence à dribbler lorsqu'il dribble avec la main sous la partie inférieure de la balle. Le marché, c'est lorsque le joueur effectue trois pas sans dribbler ou même qui va faire trois pas. من الاحسن كنسميو واحد كنسميو pivoter. Pivoter كنخليو un seul appui ou نبقاو نحركو غير l'autre appui، بحال نخليو ليسر في اوصول ونبقاو نحركو غير باليمين، هذاك ما كتحسبش فوت. اما الا بقينا كان لي دو زابو ونبقاو نتمشاو بيهم كتحسب فوت وكتسمى مارشي. المهم تخوا با اكثر، المهم دو با، المهم تخوا با سون دريبلي راه كتحسب مارشي. ان جوور لورسكيل لو بالون لورسكيل ا لو بالون اون ما اي لو دووا ديفيكتوي دو زومبران. Cette règle est complexe et a de nombreuses exceptions que vous pouvez consulter ici. Le retour en zone, c'est quand on a une balle au quart jaune. Quand on fout la ligne médiane au quart jaune, on passe la balle chez personne morale. Une équipe en possession du balle qui a franchi la ligne médiane ne peut revenir dans la zone arrière avec le ballon. ما خاصناش منين نزيدو منين نفوتو لا لين ميديان ما خاصناش نرجعو بالبالون لور. و لي فوت بيرسونيل، اون فوت بيرسونيل اي ان كونتاكت ايليغال افيك ان ادفيرسير، هي اللي كتكون بينا وبين لادفيرسير ديالنا، كل لو بالون سوا فيفون او مور. ان جوور نو دوا با تونير بلوكي بوستي باسي اون فورس. لو جوور خاصو يتعامل زعما عادي، ما يبلوكيش ولا يدفع ولا يعطي لا بال بجد. اكروشي رالونتير لو ديبلاسمون دان ادفيرسير اون ايتوندون لا ما برا كود اونش. المهم خاصوش يدلو اي حاجه بين لاربيتر. كتكون شي مره كان بروفوكي وشي شي بيرسون الا كان كيلعب مزيان في ان ماتش، ممكن انك تمشي تبروفوكي ولكن بلا ما يشوف الاربيت، تمشي غير تهضر معاه والاخر باش الا ضرب هو الا ضربك هو تحسب فوت عليه. اما انت الا ما شافكش الاربيت صافي عادي، غير انت ما تقيسوش ولا تدفعوا ولا تضربوا قدام الاربيت.
genoux au pied ou en pliant son corps dans une position anormale hors de son Cylindre. cylindre, oh, cylindre, oui. Ou en jouant de façon rude et brutale. مهم كان نلعبو سوبل ما خاصناش نبقاو غير نتبتو ولا شي حاجة. passons à la violation. La définition de la violation. Il concerne le non-respect des lois. هي ما كنحترموش هذوك القوانين اللي كيكونوا ديال الباسكت régissant la manière de jouer au ballon, la sanction et la perte de celui-ci. مهم هنايا في la violation كتدي لنا لا بيغ دو لا بال. إذا كانت عندنا ودرنا فيولاسيون كياخدوها لوتخ ايكيب. إي نونترين با دو ريباراسيون إني با انسكريت سور لا فوي دو ماتش. ما كتكونش مكتوبة في لوغ دا ماتش. La définition de la faute. Une faute est non respect des règles régissant l'absence de contact des joueurs vis de l'adversaire d'une part. Mohim, la faute qu'on nous vient vis-à-vis régissant l'absence de contact des joueurs. Ma quelconque le contact bien les joueurs ou les adversaires et d'autre part elle consécutive à une conduite anti-sportive. Parce qu'on chie jamais machi sportif. La faute entraîne une répartition par les tirs au long des fronts, elle est inscrite sur la feuille de match. Oui, mais les fautes de chaque, soit un can personnel ou la faute d'équipe, quand tu comptes la feuille de match. Lors d'un match, qui compte sur table, les qui comptent la table, qui compte chez la feuille de match, ou quand tu comptes faire les fautes. Il a dépassé 5 fautes personnelles qui sortent. La personne les le joueur les dépasse à 5 fautes qui sort. Amma ou quand qu'on les fautes techniques déjà le groupe elle حساب le groupe. Deuxièmement, les sorties des limites du terrain. Quand un joueur ou le ballon sont-ils sortis des limites du terrain? Le ballon est sorti des limites du terrain quand il touche le sol ou tout objet, joueur ou personne qui se trouve en dehors du terrain. Rien que la balle hors du dehors de le terrain. La ligne de touche fait partie de l'extérieur du terrain. هذيك la ligne اللي كتكون كتحدد لينا التيران حتى هي كتحسب من الاكستيريور الا قاستها الكره كتحسب خرجات سورتي. Il touche la face arrière ou les supports du panneau. ملي كتقيس لي بانو داكشي la face arrière ديال التيران كتحسب حتى هي سورتي. Un joueur est sorti quand un de ses appuis touche la ligne de touche. Ni katqas dik la ligne l'khra djel le terrain. Ni kiqisha l'appui dialo. Et à l'extérieur du terrain avant qu'il saute. Kiqis l'extérieur djel le terrain. Quand il est en air et que l'un de ses appuis touche la ligne ou l'extérieur du terrain avant qu'il saute. منين المهم كيكون لاند دو سي زابي شي يرجعو دا اما اليمنيه ولا اليسريه كتكون ليك في خارج الملعب. ريباراسيون بالون روميز على ادفيرسير بور اون روميز اون جو ديغيير لا لين دو توش لا بلو برو. منين كتكون سورتي ديال البالون كنردو البالون دير روميز من اقرب زون تحت فيها بحال خرجت من خرجت من اليمن كنرجعو زعما ديك لا زون كنكدو غوميز صافي. بالنسبه لو تيران ديال الباسكت ولي ديمونسيون ديالهم كاين لا لين ميدان كاين لين دو توش فيها 26 متر. المهم كون فو فوايي دون لا فيغور كاين سنتر دو المهم كاين سيركل سنتر على لين دي 3 بوين هايك تمايا و راكيت لين دو لونسي فرون لين ميديان و شاك ديمونسيون راها مقيدة.
Même qu'à l'entêtement. Je passe le rue.